Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya, alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Apa-apa pekerjaan pun kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So, hari ini kita ada satu perkongsian, yaitu Honda apa nih? Civic kah? Honda City. Honda City tahun 2009. Jadi saudara kita ni ada di sebelah kanan saya, owner dia. So, apa sebenarnya tujuan dia datang jumpa saya ni? Mungkin dia rindu saya kah atau macam mana? Kita dengar aduan dia. Apa sebenarnya dia datang sini? So, kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya mendapati kereta saya, apabila saya on aircon, angin sejak keluar tapi tidak sejuk. Jadi saya berpikir bahwa mungkin dengan pengetahuan yang saya ada, saya hanya mengetahui kompresor saja. So, apabila saya search di YouTube, saya jumpa video daripada abang kita, daripada 3M Auto Workshop. Lalu saya mendapat keinginan untuk pergi sini dan jumpa dengan abang inilah. Jadi mungkin abang ini tahu apa masalah kereta saya. Jadi sebelum datang ni memang dia pandai hidup, pandai mati lah kan? Iya. Betul lah. Iya. Dia pandai mati, pandai hidup. Kadang-kadang dah hidup lagi. Iya. Tahan lagi lubang, hidup lagi. Kadang-kadang ada hidup tapi jarang lah. Kadang mati lagi, kadang angin saja. Betul lah. Angin saja. Okey, baik. Kalau saya cakap kompresor ni dipercaya ini. Dia punya pikiran asal memang masa pikiran tu memang kompresor lah kali ini kan? Iya. Okey, minta maaf. Terima kasih Cik apa tadi? Marzuki. Cik Marzuki ya. So, alhamdulillah perkongsian pada hari ini bukanlah perkongsian yang kata orang bilang lama yang terbaiklah, tidaklah. Cuma sekadar kita share saja. So, masalah kereta ini adalah masalah dia simple saja tapi efeknya sangat besar. Dan banyak video yang saya kongsi bahawa sebelum kita mendeteksi suatu masalah, kita kena bermula dari bawah dulu. Bukan pada ending, tapi the starting. Apa maksudnya? Kita bermula daripada PCB. Sebab kita on aircon 1, 2, 3 itu dari PCB dulu. Lepas tu diikuti oleh amplifier. Diikuti lagi ECU. Lepas tu ECU akan bagi arahan ke relay kompresor. Relay kompresor akan bagi arus negatif setelah dia mendetek komponen-komponen enjin tu dalam keadaan okey. Okey maksudnya tidak temperature panas. Sebab itu ketika kompresor off, banyak sebab kompresor off ni. Mungkin temperature kau panas, sebab enjin panas, mungkin termostat, kipas tak jalan, aircon pun jadi akan off juga. Kenapa? Ketika off, sebab tujuan dia off ni sebab untuk menjaga supaya haba enjin tu tidak bertambah panas. Sebab ketika kompresor jalan, kondenser ada di hadapan sini. Kameraman, sini. Ketika kompresor ketika enjin jalan, radiator di sini. Ini kondenser. Ini kondenser. Jadi bayangkan ketika enjin anda panas, ECT sensor, engine coolant temperature. Engine coolant temperature tu dia ada terletak di belakang yang membaca suhu panas enjin tersebut. Dia memang ditugaskan untuk baca suhu enjin. Apabila suhu enjin melebihi 120 darjah Celsius, maka dengan sendirinya ECU akan membuat keputusan untuk cut off itu sistem aircon. Tetapi persoalannya sekarang, adakah Honda iVTEC ni? Ini maksudnya Intelligent Variable Technology, tidak silap saya. Maksudnya gabungan daripada nanti kita cerita pasal itu apa. Gabungan daripada VVT, macam kereta Avanza lah, dia guna VVT, dia guna intelligent. Ini kita sentuh lain hari ya. Kita sentuh sekarang kenapa kompresor dia tak jalan. Patutkah kita ganti kompresor? Okey? Patutkah kita ganti PCB? Patutkah kita ganti ECU? Patutkah kita ganti amplifier? Ataukah dia juga masalah daripada thermistor? Ataupun masalah dari segi pressure switch? Ataupun masalah dari segi relay itu sendiri? So, ini antara persoalan-persoalan yang perlu dicek satu-satu. So, untuk mendeteksi satu masalah, tadi saya sudah scan, betul lah? Saya sudah scan tadi, saya on, okey. Saya on tadi, keluar PCB itu request on, betul tidak? Betul. Betul, on.
Tapi ketika kita clutch dia on juga kan? Ya, on. On juga. Tetapi kenapa kadang hidup, kadang juga mati? So sekarang saya akan jelaskan secara detailnya. Mudah-mudahan diagram yang saya pegang di sebelah kanan saya ini memudahkan untuk mendeteksi sesuatu masalah. Untuk kereta ini sebenarnya masalahnya hanya relay saja. Tetapi masalah dia betulkah relay? Macam mana saya tahu relay? Langkah pertama, kita perlu scan dulu. Kalau dalam scan itu data stream dia cakap request signal AC request on, makanya PCB tiada masalah. Janganlah mau ganti PCB, mau ganti amplifier, jangan. Mau ganti ECU, jangan juga. Tapi di ECU itu ada tulis clutch engage, clutch AC itu. Clutch AC ini magnet relay. Oke lah, maksudnya relaynya oke. So relaynya ini adalah di sini. Ini relay dia. Oke? Ini relay. Saya cuma ganti dia punya relay saya, tapi relaynya bukan rusak betul-betul lah. Dia kadang oke, kadang tidak oke. Jadi sebelum saya mendetail lebih lanjut, ya, saya kena kasih paham diagram sebelah kanan saya. Mungkin kameramen boleh nampak sini. Oke, sekarang ini macam mana ini kompresor ini sebelum hidup? Oke, sebelah di kertas ni ada kita nampak. Oke, PCB board, panel PCB, panel control board. Dia akan request hantar info pergi amplifier. Kemudian amplifier ini fungsinya apa? Dia mendeteksi thermistor, dia juga yang mendeteksi sistem-sistem komponen-komponen komponen-komponen aircon. RPM, dia tahu bila RPM di bawah 5000, kompresor pun akan cut off. Siapa yang bagi tahu? Amplifier. Amplifier akan detect. Apabila sudah kena setting amplifier ini bawah 5000, dia akan cut off juga. Jadi sekarang ini kita paham PCB, amplifier. PCB akan minta. Oke, PCB ini maksudnya ini ya. Kita masuk dalam kereta PCB board. Oke, ini namanya PCB board. Sekarang ini kita masuk. Owner dia pun bagus spotting. Oke, sekarang ini PCB board ini. Ini dikenali sebagai PCB board nih, panel control board nih. Ini PCB board namanya. Thermostat regulator ataupun switch thermistor ini, switch AC, ini PCB board. Yang nomor 1, 2 ini semuanya namanya PCB board, panel control board ini. Oke, amplifier ini biasa duduk di belakang cooling coil. Dia bentuk hitam. Ya, dia punya fungsi kalau engine ECU-nya lah. ECU-nya itu aircon. Kalau bahasa aircon, amplifier. Dia yang mendeteksi thermistor bersambung ke tidak. Sebab thermistor tidak bersambung pun dia tidak mau hidup tu aircon. Jadi makanya kita scan dulu. Setelah amplifier sudah tengok askarnya, askar amplifier apa? Pressure switch, askar dia. Thermistor yang dekat cooling coil, askar dia juga. Askar maksudnya sensor dia lah. Setelah dia dapati gas cukup, dia akan hantar info pergi. Dia akan hantar info pergi amplifier. Setelah thermistor bersambung yang baca suhu. Setelah ini thermostat regulator. Kameramen boleh tengok sini. Thermostat regulator ni, adjust sejuk ni. Setelah semua okey, dia akan request pergi ECU. ECU ni pula dia tidak terus bagi negatif, pergi kaki 86. 86 ini ada relay. Okey, relay ni dia ada 4 kaki ya. 85 adalah daripada kunci. Kita on kunci, otomatik lampu akan keluar 85. Kita on kunci 85 akan on. Okey, 86 adalah ECU yang bagi signal negatif. Jadi ECU nak bagi negatif, dia kena tanya askar dia. Dia tanya dulu ECT sensor. Kau engine okey ke tidak? Kalau panas aku nak bagi karan negatif nih. Sebab kalau aku tarik si pekaran negatif, relay akan bersambung, kompresor jalan, nanti kan kondenser tambah panas. Kondenser kan berdekat dengan radiator. Jadi beban kepanasan itu akan double daripada yang asal. So ECU sebelum bagi negatif nih, dia akan tanya askar dia. Askar dia siapa? Yang mendeteksi suhu engine. 1. Askar dia ECT sensor. ECT maksudnya E engine, C coolant, T temperature. Dia akan baca, dia tanya, "Oi, kau temperature okey kah?" Kalau okey baru saya bagi negatif. Kalau tidak, dia tidak akan bagi negatif. Sebab itu ketika engine panas, kompresor otomatik dia akan mati. Bukan sebab aircon. Aircon kau rosak, bukan. Kalau saya ngocong dia tadi si abang ni, boleh juga saya cakap dia ni, temperature kau naik bosku. Ya, kau ganti itu semua itu. Ya, ganti kipas. Kipas kau jalan pun, ya jalan tapi tidak laju. Saya boleh cakap begitu, betul lah? Betul. Kau pun percaya sih, yang penting aircon hidup. Kedua, saya bilang, ICT sensor kau tidak berfungsi, kau punya sensor tu. Sebab kenapa? Dia bagi maklumat tidak tepat. Sepatutnya sejuk engine dia bilang juga panas. Jadi dia pergi cut off. Bila dia cut off, kau kena ganti dulu. Dia gila itu, kasih info tidak betul. ECT sensor saya ganti. Untung lagi aku ECT sensor. Lepas tu saya cakap, sudah ganti kenapa tidak hidup lagi? ECU kau gila. Sudah askarnya sudah okey bagi info, dia pula yang tidak bagi arahan pergi sini. Mungkin masalah ECU kau ni banyak terjadi di Myvi. Sebab Myvi tidak ada amplifier. Avanza tidak ada amplifier. Biba tidak ada amplifier. Dia daripada PCB terus pergi ECU. Direct. Jadi kalau rosak itu amplifier,
yang adjust sejuk semua itu apa semua? Dia ganti ECU. Tapi kalau saya bilang sama abang tadi, saya bilang ini ganti ECU bos, sebab kau kena ingat ECU ni negatif, dia yang bagi ni relay 86, relay kompresor. Dia pun percayalah. Berapa sudah untung saya, PCB saya ganti. Kenapa? Sebab kenapa kau punya PCB saya salahkan? Sebab masa aku pusing-pusing ini, kadang kena, kadang tak kena ini tembaga dalam ni. Untung lagi aku PCB, banyak untungku. Jadi kena faham diagram dia dulu. Okey, lepas 286 sudah semua askarnya cakap, barulah dia bagi arus negatif pergi relay 85 dan 86. 85 86 ni relay. Okey, saya pergi depan Macam mana bah ini relay ni sebenarnya? Apa bah itu 85? Binatang apa bah ini 85 86 ni? Banyak mungkin tak faham. Okey, sekarang saya kasih paham di depan. Okey, nampak relay dia ni? Relay ni macam-macam, ada saiz comel-comel, ada saiz kecil, ada saiz besar. Ini relay transparent, senang saya explain. Okey, fungsi relay, saya kasih tahu dulu fungsi relay. Saya ada di YouTube lain. Fungsi relay dia punya fungsi ada dua. Satu, memutus dan menyambungkan arus serta menstabilkan arus. Bukan dia kasih kuat arus, bila pasang relay kuat lagi kipas, tidak. Dia menstabilkan apa yang keluar di sini 12 volt sampai di kipas mesti 12 volt. Jadi fungsi relay memutus dan menstabilkan dan menyambungkan. Itu dia punya fungsi. So, yang 8586 ni apa ni? Okey, kameramen maju sini. Yang saya cerita 8586 ni, tengok ni. Ni, tengok ini relay Tengok kod 30 Ni nampak ni 30. 30 Tengok 30. Ni 30 86 negatif. Ini dari ECU 86 ni, 86 kaki relay 86. Kameramen boleh nampak 86. Bolehkah? 86. Okey, 85 ni daripada mana? Kunci. Ni, daripada kau on kunci, kau sana baru ada karan di masuk pergi sini. Jadi untuk berfungsi ini relay, dia perlu ada jantan betinanya, dia kena ada positif, dia kena ada negatif. Persoalan sekarang dari kunci hidup, tapi daripada negatif ECU ni, adakah tidak arus negatif? Kalau tidak ada arus negatif, macam mana dia mau sambung? Jadi ketika tidak ada arus 8586, relay akan gagal berfungsi. Persoalannya sekarang, untuk dibagi negatif ni punya panjang dia punya perjalanan tu, dari PCB request pergi amplifier. Amplifier ni dia kena tanya lagi askarnya, termistor, pressure switch mana pressure switch? Pressure switch dia wire di, kalau tidak silap saya, pressure switch di sini macam di dalam sini. Dia kena tanya lagi pressure switch tu. Pressure switch ni kerjanya mendetek kalau ada gas, baru dia sambung itu kompresor. Kalau tidak ada gas, dia tidak tahu siapa yang detek. Itulah tadi pressure switch. Tapi amplifier ni sudah dia cakap pressure switch, pressure switch okey, ada gas. Okey, ada bosku. Dia tanya lagi termistor dekat cooling coil. Termistor okey kah sambung? Okey bosku, sambung sudah. Semua maklumat tadi habis, kemudian dia akan hantar ke request pergi ECU. Jadi ECU nanti ni belum lagi dia bagi relay ni, belum lagi. Dia tanya lagi askar dia ni, RPM okey kah tidak? Kalau RPM terlampau rendah, dia tidak bagi arus negatif. Kalau dia enjin panas pun dia tidak bagi arus negatif. So ECU dia akan tanya askar dia bilang, okey kau okey kah? Steady kah sana di bagian enjin? Steady saja, baru dia kasih arus negatif, barulah relay itu berfungsi. So 85 ini adalah positif dari kunci, 86 itu adalah negatif daripada ECU. Lepas tu ECU nanti akan touching ini, dia akan tarik magnet tu, seterusnya sambungkan 30 dengan 87. 87 inilah yang pergi kompresor tadi. Ini tu kan dia. Ya, dia sentuh. Okey. Jadi bila 30 bersentuh dengan 87 itu yang ada karan pergi kompresor. Kompresor ni direct pergi grounding. Lepas tu 30 ni sudah sambung. Okey, saya akan gunakan transparency ni. Kalau kita tengok ni, saya sudah cakap tadi 85 86. Okey, saya punya alat ni namanya test lamp. Ini alat magic jugalah. Ini negatif, sudah sedia negatif ni. Ini sudah harus negatif ni. Ini negatif, betul? Okey, sekarang ini alat saya ni boleh aruskan positif. Kalau saya pisit ke depan tangan saya, boleh kameramen nampak merah tak? Kalau dia merah, maknanya positif akan keluar sini. Kalau dia hijau, negatif akan keluar di sini. So saya akan aruskan dia positif, sebab kita negatif sudah ada tergigit sini. So tinggal kita pasang positif. Okey, dengar tengok. Nampak lidah tu? Nampak ni? Nampak? Apabila kita sambungkan begini, maka 30 ni tadi, tengok 30 dengan 87 akan sambung ke, ini bateri punya arus akan sambung ke kompresor. Kompresor mana ni 87 ni? 87 akan ke kompresor. Jadi ketika kita aruskan begini, dia akan sambung. So persoalannya sekarang, apa kaitannya dengan relay Honda City tadi? Ini Honda minta maaf lah, dia sudah hitam, tidak transparan lagi, dan kita tidak boleh nampak itu lidah-lidahnya dalam bergerak. Tapi ini relay
kita nampak lidah-lidahnya. Itu sebab saya gunakan yang guna transparency nih. Nampak nih? Jadi masalahnya sekarang relay nih, dia punya lidah tuh bukan tidak hidup. Hidup juga tapi banyak sudah karbon. Banyak sudah karbon di sini, tidak kadang sentuh, kadang tidak sentuh. Kadang touching, kadang tidak touching. Tengok tu dia punya puting-puting dalam ni nah. Kalau kita harus dia sambung. Nah. Nampak tu? Okey, ketika kita harus positif negatif ni sambung, 30 akan ke kompresor sudah. Ini wire kompresor, ini 30 dari bateri, ini ada fuse. So ketika harus begini dia bersambung. Okey, jadi ketika itulah. Jadi masalah sekarang relay ni rosak atau tidak? Relay ni bukan totally 100% dia rosak. Kadang hidup, kadang tidak hidup. Betul, itu yang kadang-kadang kau bilang kadang sejuk. Yeah. Kadang tak sejuk. Betul je ya? Betul. Coba kameraman betul. Itulah. Nanti dia bilang suara rakam lagi kan? Ini jujur punya. Bukan ada saya bayar dia ni, ada saya bayar kau. Ya kan, ini jujur ni. Jada. Okey, sekarang balik kepada persoalan dia. Sekarang ini mana satu? Kalau yang begini, okey, coba kameramen. Macam mana lah kita mau tahu ini tiada nombor? Contoh jumpa relay begini. Okey, senang saja. Mana yang gambar yang warna tembaga, itulah 87 dengan 30. Mana yang warna tidak tembaga, itulah signal input 85 dan 86. Okey, sekarang saya buktikan. Kalau 85 dengan 86 ni saya kasih terbalik, positif pergi negatif, boleh tak relay ini berfungsi? Jawapannya boleh. Yang penting ada jantan, yang penting ada betina, dia akan berfungsi. Okey, sekarang negatif sini kan? Saya terbalikkan. Okey, saya terbalikkan. Boleh tak relay ini berfungsi? Saya kasih positif Ini positif, ini positif Okey. Tetap berfungsi. Yang penting tak boleh jantan sama jantan, betina sama betina, tidak boleh. Maksudnya positif saya tidak boleh. Siapa yang penyokongan itu paham lah. Dia mesti mau ada jantan betina. Baru dia boleh berfungsi. Okey, balik kepada diagram tadi. Okey, diagram ni. Okey. 85 daripada kunci. Jadi kita mau salahkan kompresor, jangan dulu, salahkan relay dulu. 85 sudah ada, 86 adalah ECU negatif, 30 fuse di sini ada. Ini pun daripada kunci pun ada fuse ini ya. Jadi cek dulu fuse, jangan salahkan terus kompresor. Okey. Lepas tu 87 ini. Ini pergi kompresor, negatif kompresor pergi mana? Ini pergi badan terus. Pergi badan terus, ini kompresor. Dari perjalanan dia untuk menghidupkan kompresor, relay kompresor, dia perlu melalui banyak laluan. PCB kena on dulu. Kalau kau tak on, sampai bila kau tak boleh pakai aircon. Okey, setelah kau on aircon, dia kena tanya amplifier. Dia kena bagi tahu amplifier, okey semua askarmu di sana. Askarnya siapa? Termistor. Okey, termostat regulator yang adjust sejuk. Pressure switch yang mendetek gas. Kalau tiada gas dia tidak mau juga. Jadi kalau tiada gas dia tidak mau request pergi ECU, pasal tidak ada gas. Apa mau dibikin? Tak dia mau ECU pandai-pandai kasih hidup. Nanti rosak kompresor kalau gas tidak ada. So amplifier akan tentukan. Tapi bagaimana kalau amplifier tidak ada? Contoh kereta-kereta yang saya nyatakan tadi, Avanza tiada amplifier. Yang ada amplifier macam kereta ini saya rasa ada. Honda biasanya ada amplifier sendiri. Toyota pun ada. Tapi Avanza, Viva yang saya pernah buat, Kelisa, Kenari tidak ada amplifier. Kancil ada. Kancil ada amplifier dekat di bawah kaki itu. Ada amplifier. Tapi fungsinya, amplifier ini banyak fungsi. Dia detect juga semua maklumat. Termistor sudah okey. RPM 1000. Dia detect RPM 1000 baru dia request pergi ECU. Tapi kalau kancil, dia request sama siapa? Tiada ECU pula itu kancil. Dia direct pergi sini lah. Dia tidak kasih karan pergi relay ni. Dia direct pergi sini. Kan dia tidak ada ECU, karburator. Tapi amplifier dia ada. Itu kancil. Tapi ada juga ECU macam ini. Ada PCB, ada amplifier, ada ECU. Jadi bila benda ini kita paham cara kerjanya, jadi senang. Okey, sekarang ini kompresor sudah hidup. Jadi sekarang ini kereta orang ni dia tidak mati tau. Kalau kita tengok, saya uji. Okey, macam mana saya tahu dia positif negatif? Okey, ini saya jepit negatif. Dia mesti bunyi juga ni. Tapi itulah di lastik baru dia hidup. Kadang-kadang dia okey. Tu hidup. Tu dengar. Sini. Dengar. Tapi ingat, bercantum bukan bermakna bersambung. Contoh, saya ada jumpa satu case. Dia bunyi itu relay. Tetapi relay ni, dia bunyi saja. Rupanya karbon lidah dia ni tebal sudah. Dia punya hitam di dalam ni tidak berapa touching. Nampak? Di dalam ni sudah berkarbon ni. Ini nampak ni ya, saya pastikan nampak ni? Dia sudah karbon. Kita dengar bunyi. Kan dia tidak transparent, kita tak nampak. Karbon ni tidak berapa touching. Itu satu case kita jumpa. Ini. Okey, relay ini transparan, senang kita jadikan rujukan. Tapi untuk menyentuh ini barang, puting-puting sesentuh ni, mesti 85 dan 86 kena ada dulu. Sebab magnet ni, kalau kita belajar hukum sains, kita belajar engineer yang bagian magnet. Magnet ni ada dua jenis. Satu magnet tetap, yang tidak perlu ada arus elektrik. Dia melekat tu besi. Betul. Ada namanya magnet buatan, macam kipas angin. Dia menghasilkan
magnet apabila ada arus positif negatif ataupun neutral live, baru dia boleh menghasilkan magnet. Sama lah juga dengan ini, ada positif baru dia boleh ada hasilkan tarikan magnet tu. Magnet tu lah akan menyentuh 30 dengan 87. Begitu. Okey. Jelas ah? Jelas. Jadi sekarang masalahnya si abang ini, sebenarnya saya panjang lebar cerita ini, saya takut ramai yang di luar mungkin terlepas pandang, ataupun mungkin ada komen yang mungkin minta maaf lah, bukan kata tidak pandai, tapi mungkin dia terlepas pandang benda ini. Jadi mudah-mudahan perkongsian diagram ini boleh membantu sedikit sebanyak kepada netizen ataupun siapa-siapa saja yang luar yang cepat menyalahkan kompresor sebelum dia mendeteksi suatu masalah. Jadi kita kena paham dulu sistem tu. Sebelum kita salahkan kompresor, pastikan arus 85 dengan 86 ada ke tidak dulu. Sebab relay kompresor tak akan berfungsi kalau tiada positif negatif. Jadi setelah itu barulah kita boleh salahkan kompresor. Kalau itu pun belum tahu lagi. Kompresor ada wire, mana tahu wire grounding kadang-kadang longgar. Okey, saya kasih tunjuk, pernah jumpa saya case satu wire grounding saja. Wire grounding. Ini wire positif nih. Tengok tangan saya. Ini wire positif. Okey, wire grounding tu ada satu yang pakai skru kecil. Ini. Sorry, kameramen coba on kan. Kalau saya kejam tadi nih, saya kasih longgar, saya ini nut dah hidup nih kompresor nih. Ini grounding nih. Ini nut nih kecil. Boleh nampak? Nih. Ini grounding nih. Siap positif dengan negatif, magnet baru boleh jalan. Sekarang positif sudah ada. Tapi kalau saya jahat tadi kasih longgar saya ini magnet, ini skru nih. Kita ada jumpa case hari itu, semua okey, relay apa semua amplifier okey, tapi longgar nut dia. Longgar saja nut dia. Skru yang nut untuk grounding punya. Sebab positif negatif baru ada magnet tu boleh jalan. Ya. Kalau saya jahat tadi saya bilang saya mau untung banyak, saya kasih longgar saya itu skru grounding, baru saya melakukan pura-pura. Ini kompresi nih bos. Sebab relay okey, positif pun ada karan bah sampai. Saya cucuk sini ada positif. Kan? Betul. Padahal grounding saya kasih lepas. Saya boleh untung kompresor 1.000 lebih. Padahal grounding saya lepas. Saya buat betul, saya jual itu kompresor. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Okey, aku rasa abang ni puas hati juga lah kan. Kita hanya ganti relay bang Kita bukan ganti kompresor kita tidak ganti PCB Tidak ada tambah gas Tiada. Kita hanya ganti relay saja. Tapi prosesnya kita kena paham bahwa, saya ulang satu kali lagi kameramen coba kameramen dekat lagi supaya lebih jelas Untuk menghidupkan kompresor ending ni perlu melalui PCB. So PCB, lepas tu amplifier. Lepas tu amplifier masuk ke ECU baru masuk ke relay. Relay ini negatif saya ada kontrol positif tu daripada kunci kereta kau dia on. Okey, lepas tu 30 dari bateri. So barulah 87 boleh hidup. Okey, jelas Jelas. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Berapa minit kameramen? 22 minit. Okey. Jadi saya pun ucapkan ribuan terima kasih kepada orang ini. Cuma orang ini kita minta dia flashing dia sebab dia punya kompresor bergoyang-goyang sudah. Tapi dia bilang ada masa nanti baru dia ada masa baru dia datang. Coba kita settlekan dulu puncak kenapa kompresor tak jalan. Hanya masalah relay sahaja. Sebab orang ini tadi dia sudah jalan tes dikurang 3-4 jam tadi. Ada masalah balik tiada sudah masalah. Okey, terima kasih banyak. Jadi itu saja, sekian perkongsian pada hari ini. Mudah-mudahan sekiranya video ini ada manfaatnya, insyaallah bolehlah like, subscribe ataupun share. Mungkin anda juga pengguna Honda VTEC, bolehlah share untuk dapat info-info yang lain. Mana tahu family kita juga pengguna menghadapi masalah begini. Sebab di luar sini, minta maaf lah, bukan semua yang tidak jujur, tapi sesetengah lah ada yang mungkin mengambil kesempatan di sebalik kesempitan. Jadi mudah-mudahan video ini memberi manfaatnya, insyaallah. Okey, jadi itu saja. Assalamualaikum, thank you.